أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann konsernan, nou ti ena avan sa, seki nou apel lager Banu Mustalik. E nou ti ena trwa evennman ki extra inportan ladan, dan sira. Donk, premie, nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so maryaz avek Juwayriya radiyallahu anha, nou fer li de semenn de sela. Deziem, nou ena bann mounafik, zot finn rod alim dife, zot finn rod met dezord ant mousalman, e ladan, savedir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe retourne depi Banu Mustalik, nou pou ena soura Munafiqoun ki pou desann, e sa enn dernie, nou ti explik li, e de leson ki extra inportan, zis nou rezim seki inn arive semenn dernie, seki nou ti dir ki kan Abdullah ibn Ubay pe retourne avek so bann dimoun, li dir koumsa, kan nou pou retourn Madina, nou pou tir bann ki dezonore, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, e nou, savedir, zot pou repran zot plas. E enn lot expresion ki mansione dan sira ankor, li dir koumsa, donn to lisien manze, grosi li, apre pou li mord twa. Li pe dir sa pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba. Savedir, ladan, ena seki nou apel haute trahison, e li ti pe rod fer, kouma nou dir, enn koudeta avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. E Abdullah ibn Ubay, se, nou dir, sef bann mounafik. E sa problem la, li vinn enn problem intern. Ek lot kiksoz ankor, seki enn lot leson ki extra inportan, seki pou bann mounafik, zot, zot ti materyalis. Savedir, kan zot ti pe vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou lager, seki ete, se pirman pou gagn seki nou apel du bien materiel. Mintnan, trwaziem, seki nou apel an arab hadithatul ifk. Donk, seki nou apel the slandering of Aisha radiyallahu anha. Donk, se enn tas, enn soz ki bann la, zot finn met lor li ki zordi, inshallah, nou pou fer li. Donk, Aisha radiyallahu anha, limem li raporte, li pe raport sa evennman. Donk, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan avan li ti pe fer bann expedision, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena plizier bann madam, kouma nou kone, e li ti pe fer tiraz osor lor, savedir ki madam ki pou akonpagne. Donk la, li bon nou konprann zafer. Ena bann ka dan din kot tiraz osor, li permet, mo redir bien, ena bann ka dan din kot tiraz osor, li permet, par exanp, kan enn dimoun, li pa pe kapav pran, nou pa pou kapav pran enn desizion, kouma dir. Nou pran bann exanp pou nou kapav konprann li pli bien. Donk, tiraz osor, Cheikh Uthaymin dir, li mansionn de plas dan Koran e omwin sis plas dan hadith li mansione. Nou pou mansionn de plas ki ena dan Koran la. Donk, premie ladan, seki kan Maryam alayhi salam, li ti ne, so mama ti fer enn ve ki pou donn li a Masjid Al-Aqsa. Donk, dan sa lepok la, dan lepok Maryam alayhi salam, bann dimoun ki zot ti pe fer, kan ena, kan ti pa pe gagn zanfan, li ti pe dir, "O Allah, si demin to donn mwa enn zanfan, mo pou fer li vinn enn servant dan Masjid Al-Aqsa." Savedir, mo pou fer li res dan Masjid Al-Aqsa, okip Masjid Al-Aqsa, netwaye, et cetera. Donk, Maryam alayhi salam, kan ti fer sa ve la, li ti panse ki li pou gagn enn garson. Me selman, Allah Taala finn donn li enn tifi. Mintnan, ti bizin enn kikenn pou pran responsabilite li. Savedir, Maryam alayhi salam pou get li, manze, bwar, et cetera. Tou bann Bani Israil, alantour Masjid Al-Aqsa, zot tou zot ti kone se Maryam alayhi salam, so mama, so papa, kat bann dimoun pie ti ete. Donk la, ki'nn arive, tou dimoun pe rod pran so responsabilite. Kan tou dimoun pe rod pran so responsabilite, la ki'nn arive, inn bizin tir lakoudpay. Allah Taala mansionn sa dan soura Ali Imran, "وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم." To pa ti la, kan bann la zot, zot ti pe fer tiraz osor par plim, kisannla ki pou pran responsabilite Maryam alayhi salam. Donk, Allah Taala mansionn li dan Koran. Deziem, e seki mansione dan Koran ankor, se dan soura Saffat. Allah Taala mansionn, donk, premie dan soura Maryam la, se soura Ali Imran, dan soura 3, ayat 44, premie referans. Soura 3, ayat 44. Deziem referans, nou gagn dan soura Saffat, ayat 141. Deziem, dan soura Saffat, ayat 141. Donk, Allah Taala dir koumsa, "فساهم فكان من المدحضين." Deziem la, se pou Younous alayhi salam. Nou tou konn zistwar Younous alayhi salam, li ti dan bato. Donk, finn ariv enn ler kot bato la, sa vag ki pe vini la, bato la vinn tro lour, li pe koule. Bann la koumans zet zot bann zafer, savedir zot bann efe personel, pou, va dir, zot kapav sov zot lavi. Finalman, zot trouve bizin tir bann dimoun si, pou, va dir, bato la li leze. E Allah Taala ve dir koumsa, فساهم فكان من المدحضين. Kan bann la, zot finn fer tiraz o sor, savedir, bann ki zot nom sorti, se bann perdan. Savedir, zot bizin pran, zot bizin zet zot dan dilo. Donk, kisannla so nom ti sorti ladan, kom bann perdan, par tiraz o sor, se Younous alayhi salam. Donk, de plas Allah Taala mansione dan Koran. Mintnan, dan hadith, nou ena omwin sis plas. Donk, enn ladan seki nou ena dan sa listwar la mem, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe, parski tou bann expedision, li pa parey, so bann kondision, et cetera. E li pa pou kapav amenn tou madam. Donk, lekel ki ti pe fer, li ti pe fer tiraz o sor pou gete kisannla ki pou al avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, la, kan li finn fini fer sa tiraz o sor la, Aisha radiyallahu anha, li dir, kan sa moman ki finn arive, li pe sorti pou ale avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe mansione ki ayat hijab finn fek desann. Savedir, parski bann madam, zot pou bizin kouver zot antie, antie zot lekor net. E li dir ki bann la zot, savedir kan li ti pe sorti, bann la finn met li, finn met Aisha radiyallahu anha lor enn, seki nou apel palankin. An arab, nou apel sa hawdaj, ki ete sa? Par exanp, parfwa kan zot pou get bann dan Marok, bann la zot ankor ena sa koutim la. Par exanp, kan enn kikenn li pe marye, zot pou trouv, va dir, ena enn espes striktir an kare, rektang, li bare bann kote. Apre sa, zot pou trouv ena kat dimoun, kouma dir, kat kote. Ena kat lebra ar li. La, zot pou pran li, zot pou amenn, par exanp, parfwa zot amenn doulin lor la, et cetera. Donk sa, bann, se bann kiksoz ki nou ti ena lontan. Ki bann la ki zot vinn fer la, zot pe amenn Aisha, madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa palankin la. Mintnan, la ki inn arive, nou finn dir, nou finn explik bann nou sa leksion lager, zot finn ale, bann mizilman finn gagne, apre sa, finn ena premie, ti ena maryaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Juwairiya, kouma nou finn mansione, finn ena sa problem avek bann mounafik la. Donk, la ki inn arive, bann mounafik li, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ariv sa problem la, se ki li finn fer zot marse bien longman. Apre sa, mem kan ti ariv, ena bann ler ki zot pou bizin arete, zot pou repoze, la ki inn arive, Rasoul ti pe rakoursi sa bann letan ki, va dir, zot pe gagne pou repoze la. Pou ki fer? Pou, kouma nou finn mansione, se ki, pou ki pa les sa fitna, savedir sa bann dezord ki bann mounafik pe fer la, pou ki sa li anflame. Donk, la ki arive, bann la, zot finn ariv enn plas, zot finn fer eskal, zot finn arete, savedir tou bann dimoun ki zot finn fer, se zot finn pran enn ti res, apre sa ki inn arive, zot finn ale. Mintnan, kan zot finn arete aster, Aisha radiyallahu anha, li ti pe anvi al twalet. Savedir la, li finn sorti, li finn ale, li finn al fer so bezwin. Apre sa, kan li finn retourne, li ti ena enn lasenn. Li ti ena enn lasenn, e la, li trouve ki sa lasenn la, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti donn li. E li pa pe trouv lasenn la dan so likou, savedir swa linn kase, swa li finn perdi, e li, li ti kontan sa lasenn la. Ki li finn fer? Savedir li finn retourn sir plas kot li ti ete pou li al gete. Savedir pou li ale, pou li al rod so lasenn. Mintnan, letan li finn ale, letan li pe pran so letan pou li rode, et cetera. Letan li pe retourne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini pran larme, finn fini ale. Mintnan, ti ena kat dimoun ki ti pe sarye li. Aisha radiyallahu anha dir koumsa, sa lepok la, zot pa ti ena tro manze, mem nou tou kone kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete dan Madina, ena enn riwayat ki mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe manz enn sel repa par zour. Aisha radiyallahu anha raporte ki parfwa 3 mwa foye pa finn alime, e savedir parfwa enn dimoun pa ti pe al lasel parfwa enn zour, de zour, parski li pa ti pe manze mem. Donk, savedir li dir sa lepok la, li ti leze, li ti meg, li ti leze. E savedir kat dimoun pou sarye li, bann la mem pa finn remark, bann la zot, savedir zot ti pe sorti, kan inn ariv ler, kouma dir, kan larme pou arete, savedir zot pou pran palankin la, zot pou desann li, zot pou poz li la, zot pa pou get Aisha sorti zot. Savedir adab ki bann sahaba ti ena. Sa enn zafer extraordiner sa. Zot pou sorti, zot pou ale, zot pou al fer zot bann zafer. E kan zot pou retourne, ki zot pou fer? Savedir zot pe kone, on va dir, larme pe leve, pe ale. Zot, ki zot finn assume, zot finn assume ki Aisha radiallahu anha alinteryer. E li pa ti labitid bann sahaba pou koz avek bann madam, e ankor mwins, plis ankor, se madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot li pa pou koz avek li. Savedir pa ti ena kouma zordi zour, ena boukou bann madam pena haya, pena soz, non, savedir tou kalite dimoun li pou koze, li pe koz avek enn misie kouma so kamarad, et cetera. Donk, Lislam, li pa permet sa bann kiksoz la. Sa, li bon nou konpran, li ena bann, sa linn demarkaz la, li extra inportan. Bann pwin de reperaz pou Lislam, ki zordi, on va dir, oumma, li finn perdi, e enn de bann rezon ki ena boukou ladilter. Donk, la, ki inn arive, letan li finn retourne, li trouv bann la finn fini, bann la zot finn sorti, finn ale, bann la zot finn assume ki, si nou pe sarye Aisha, wi, zot pe ale, parski zot pa ti mem check andan, li montre nou, on va dir sa, adab, enn adab extraordiner. Donk, la, ki inn arive, li dir, li finn alonze enn ti moman, li dir, dakor, lot bann la pou retourne, pou remarke apre enn ti moman, zot pou vinn sers li. E ki li dir ki inn arive? La, Aisha radiallahu anha, li finn gagn somey. La, Aisha radiallahu anha, li dir, li finn gagn somey, kan li finn retourne e li finn trouv, li finn resi trouv kolie la kot li ti ete. Right. Mintnan, la, letan li pe dormi, ti ena enn sahaba ki ti apel Safwan ibn Mu'attil. Safwan ibn Mu'attil. Donk, la, li bon nou konpran enn tipe, on va dir, kouma larme opere. Normalman, nou pran enn dimoun ki toultan li pou al par devan. Parfwa, nou pou apel li bann eklerer, ouswa nou pou apel zot bann scout. Enn, de, trwa dimoun pou al devan. Donk, sa ki va dir, bann la, zot vini, zot atak larme, ena bann anbiskad, et cetera. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe retourne, ki ti kontan fer, se li pou avoy enn dimoun, on va dir, pou fini donn nouvel Madina. Savedir pou donn bann la, on va dir, bann dan le gran linn ki finn fini arive, bann la pou fini kone. E anmemtan, bann la zot pou prepare pou resevwar larme kan pe rantre. Donk sa, apre sa, nou ena sa gro blok larme la. Savedir, tou bann dimoun ki ena ladan. Apre sa, par deryer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena so labitid, se kit enn dimoun. Li ki li pou fer li, ena dimoun kapav finn oubliye kiksoz. Ena dimoun, li kapav finn res par deryer. Donk, sete Safwan ibn Mu'attil. Donk, li, li ti enn dimoun ki ase aze, li ti vie, me selman sa lepok la, sa ler la, li pa ti ankor marye. E ki li finn fer, kouma li finn trouv Aisha, premie zafer ki li finn dir, li finn dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Parski li ti konn Aisha, li konn so figir avan ayat hijab desann. Aisha radiallahu anha dir koumsa, kan li finn leve, li finn trouv li, premie zafer ki li finn fer, se li finn kouver li. Donk, li pa finn koz nanye. Li dir, li pa finn, Aisha mem, li pe raporte, radiallahu anha, li dir koumsa, li finn dir zis sa parol la, li pa finn koz nanye avek li. Li finn tourn so ledo avek li, li finn amenn so samo, li finn fer samo la asize. Apre sa, Aisha, li, par deryer li, li finn monte. Apre sa, li finn pran Aisha, ki li finn fer, li finn koumans marse, savedir pou zot ale, zot al zwenn larme. E la, li montre nou enn zafer extraordiner ankor, se ki adab ki bann sahaba zot ti ena. Savedir, nou trouv li parey, sa kat dimoun ki ti pe sarye li dan Hawdaj la, zot pa finn koz avek li. Mem Safwan ibn Mu'attil, kan li finn vini, savedir mem kan li finn fini pran li, li pa dir li koumsa, se pa, oh, ki finn arive, ki finn arive an retar, et cetera. Mem sa, si li pa finn dir li, enn adab extraordiner. Li finn pran li, li finn marse, li pa finn koz okenn mo avek li. E sa, li montre nou adab Lislam, savedir sa lalinn demarkaz kouma nou finn mansione la. Si mousalman ti obzerv sa, sosiete ti obzerv sa, nou ti ena enn lot sosiete azordi. Donk la, ki finn arive aster, zot finn ale, pou ale, savedir pou zot ale, pou zot al zwenn larme. E la, li bon nou konpran enn zafer, se ki dan larme, par deryer net, sete bann mounafik. E la, li bon nou konpran zafer, savedir, bann mounafik, zot, savedir, toultan, zot ti, kouma dir, kasiet, kasiet lekor, mem dan lager, dan soz, et cetera. Parski pou zot, zot program, kouma nou finn dir, se zis ki zot pa pe vini pou din Allah subhanahu wa ta'ala, li propaze lor later Allah subhanahu wa ta'ala, zot lobzektif ki ete zot, se zis zot vini, zot gagn sa bann gin materyel la. Mintnan, la, ki'nn arive, par deryer larme ki ti ena, ti ena Abdullah ibn Ubay, sef de mounafik. Savedir li, deza, soura Mounafikoun finn fini desann lor li, Allah Ta'ala finn fini expoze li. Deza ena seki nou apel vanzans, rankin, laenn kont Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la ki arive, bann li avek, savedir sa bann mounafik ki ti ena dan so serk la, alantour li, par deryer li, letan li trouv Aisha radiyallahu anha avek Safwan ibn Mu'attil pe vini, pe vinn zwenn larme, Aisha radiyallahu anha raporte ti anviron ler midi, ler Zohar par la. Ki zot finn fer, zot finn koumans met tas lor li, met blam lor Aisha avek lor Safwan. Mintnan la ki arive, Aisha li, kan li finn rant Madina li, savedir la, ti deza ena enn problem ki zot ti pe koze, sa lager ki ti ena ant Ansar avek Muhajir ki ti ena, nou ti explike semenn dernie. La, vedir ki arive la, nou gagn enn lot, seki nou apel sa vinn talk of the town la. Sa insidan Aisha avek Safwan ibn Mu'attil. Mintnan, Aisha li, kan li finn rant lakaz, li dir, pandan enn mwa li malad. Li pa kone ki arive la li. Anmemtan, enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir enn fason pou pa stres li ankor, kapav fer li pli malad ankor. Donk, la, li dir, pandan enn mwa li ti malad, li ti gagn lafiev. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan sa enn mwa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone ki arive la li. Savedir la ki arive, nou trouv enn zafer la. Keski pe gagne lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li boukou pli for ki lor Aisha. Sa li bon nou konpran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet, definitivman, li enn misie. Donk, sa rimer la finn fane, dimoun ape koz sa extra boukou, sirtou bann ki pe met, kouma nou dir, bann met ki pe met delwil dan dife, se bann mounafik, ki zot, zot pe alim sa insandi la. Donk, pandan enn mwa, mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tes, pou li teste so profet, pou li fer tes la vinn pli for, Allah subhanahu wa ta'ala, pandan enn mwa, pa donn wahi, wahi koupe net. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv li koumadir dan enn dilem, li pa kone, premie zafer, li pa konn ilmul ghaib, li pa kone ki arive. E deziem, Allah subhanahu wa ta'ala si pa finn dir li. Trwaziem, Jibril si pa pe desann. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumadir, li si parey, savedir, dimoun pe koze. Mintnan, Aisha radiyallahu anha, li raporte, li dir koumsa, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so manier inn sanze net, net, net avek li. Rasoul inn rantre, "Assalamu alaykum, kouma ye, to bien?" Samem tou, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe ale, savedir li pa ti pe tro fer, kouma dir, bel letan avek Aisha radiyallahu anha. Apre sa, li ale. Apre, li raporte, li dir koumsa, mo finn demande, savedir pandan enn mwa li malad, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li, kouma dir, pou li isi, kouma dir, li pe santi li enn tipe blese a linteryer. Li pa pe kone, li pe demann limem a linteryer, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe azir koumsa avek li, li pa pe tro konpran. Lot kote, aster, li malad. Savedir li malad, si li pa pe tro, on va dir, pou al rant dan diskision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk la, ki'nn arive, Aisha radiyallahu anha, li demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam permision pou li al kot so papa, al kot Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E Abu Bakr Siddiq, li ti res enn tipe andeor Madina, sa lepok la. Donk la, li bon nou konpran zafer. Kan nou pe dir Madina, zordi Madina inn bien gran. Savedir li pa, kan nou pe dir Abu Bakr Siddiq, li res andeor Madina, Madina aktiel la, aktiel ki nou ena azordi la, Abu Bakr Siddiq, savedir li ti pe res ladan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn Aisha permision pou li ale, pou li al res laba. E enn lot faver ankor, enn lot kiksoz, enn lot fawaid, enn lot benefis ki nou aprann, se ki zour ki enn tifi, li fer nika avek so misie, li rant dan nika avek misie la, la li vinn lor responsabilite misie la, li pa lor responsabilite so mama, ni lor responsabilite so mama. Ninport ki ler ki li kit lakaz, li bizin pran permision avek so misie. E zordi, ena boukou bann madam, savedir, pou enn rezon, pou enn lot, zot kit lakaz, zot ale. Nou pa pe koz inn gagn problem la, me kouma dir, nou pe dir koumsa, mem, on va dir, zot pe sorti pou ale par kot zot, mem par kot zot mama, zot papa, zot pa demann zot misie permision. Savedir kote sharia ankor, se ki madam la li fer enn pese. Si li pe sorti san permision so misie, san ki li finn informe, san ki li finn demann permision. Donk, li oblize demande. Donk, la nou trouv adab Aisha radiyallahu anha. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, letan li finn demann li, an bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision pou li ale, pou li al kot so mama. La, li finn, kan nou pe dir li finn ale, savedir, kote Aisha ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pa gagn okenn lager, pena okenn dispit, nanye ant zot. Nek sinpleman, li malad, li anvi al kot so mama, pas enn de zour, on va dir, li refer li pran inpe ler fre. Apre sa, pou li retourne. Mintnan, savedir la, nou dir valer aktiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone ki pe arive, dan fason sa pe manz li isi. Mintnan, Aisha radiyallahu anha, li pa konn nanye, li finn dir. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, Allah pe teste li, akoz li enn profet. Test la, li vinn pli for, li pou vinn lor Aisha osi la. Mintnan, li, letan li finn al kot so papa, laba, ti ena enn so papa so kouzinn ki ti apel Ummu Mistah. Donk, zot ti ena enn plas ki zot ti pe sorti pou zot ale, zot al twalet. Donk, letan li pe ale, li pe sorti ansam avek li. La, ki li finn fer, Ummu Mistah li, li pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala detrir Mistah, li pe dir so garson, so garson ti apel Mistah ibn Uthatha. Li dir ki Allah Ta'ala detrir Mistah ibn Uthatha pou sa bann move kiksoz ki li pe dir la. Donk, Aisha pa pe konpran nanye. E Mistah ibn Uthatha ki ete? Enn sahabi. Deziem, li enn kikenn ki finn temwagn lager Badr. Me selman trwaziem, se ki li, li finn, savedir sa, kan bann mounafik zot finn anflam sa informasion la, li, li finn tom dan sa pano la selman, ki Allah Ta'ala pardonn li. Donk, la, ki'nn arive, Aisha la, li pa pe konpran. Li dir, kouma to pe donn malediksion, to pe dir enn parol koumsa pou enn dimoun ki finn temwagn lager Badr. Donk, li dir, to pa kone ki li finn dir. Donk la, Aisha, aster ki Aisha, li, li al pran kont ki'nn arive aster. Savedir ki bann la pe dir lor li, li pe dir ki vre, bann la inn dir sa lor mwa. La, li pli malad ankor aster. Li pli malad e li dir, li mansione ki pandan de lanwit a swiv, li kontign res plore. Savedir lanwit, so lizour, so lanwit ankor, avek enn bout ankor dan lizour. La, li finn plore, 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 plore. Apre sa, li mansione ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, aster ki li finn fer, letan Aisha finn ale, li, li ti pe anvi demann, li finn pran, fer shoura avek so bann fami ki pros aster. Donk la, li finn demann de dimoun konsey. Premie, li finn demann konsey a Usama ibn Zaid. Li dir li koumsa, eski to konn kiksoz lor Aisha, lor so fami? Savedir, li pe demann enn tipe, bann la zot kone, va dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam exakteman pe dir. Donk, Usama bin Zaid, li, li dir li koumsa, ya Rasoulillah, mo pa konn nanye move lor ou bann fami. E savedir, li pe koz sirtou, e sirtou Aisha, li dir koumsa, toultan seki nou kone, ou ti ena enn bon fami, enn fami ki vertie, nou pa konn nanye apar bon ladan. Mintnan, li demann avek Ali radiyallahu anhu, mem kestion. Donk, Ali radiyallahu anhu, li ki li dir, li dir koumsa, ya Rasoulillah, e kan a Aisha radiyallahu anha, si ou pe anvi, vedir, ena enn ta lezot madam, ou kapav marye lezot. Me selman, konsernan li, donk la, Ali pe donn so lopinion la, konsernan Aisha. Li dir koumsa, demann so servant, so servant ti pe avek li, nou pa kone. Savedir, definitivman, enn misie li, savedir li ase lwin avek enn madam, savedir li pa ase pros la avek li, pena proksimite. Li dir, enn dimoun ki pou kapav donn nou enn informasion bien sir lor li, so servant, demann so servant. Donk, Aisha radiyallahu anha, ti ena enn servant ki ti apel Barira. Barira, li ti enn esklav. Apre sa, par devan, li finn et libere. E sito, on va dir, li finn kontan ki Aisha finn donn li liberte, savedir li vinn fer servant avek Aisha, li get Aisha, savedir ena boukou letan ki zot finn travers ansam. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer apel Barira e li finn demann li eski li konn kiksoz. Savedir definitivman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dir ena plizier bann madam, savedir ena rotasion avek bann madam la, savedir ena bann zour ki li pou avek so bann lezot madam, ki li pa pou avek Aisha. Apre, ena zour ki li pou avek li. Donk la, Barira radiyallahu anha, li dir li pa konn nanye move konsernan Aisha radiyallahu anha. Mintnan la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini fer shoura, donk nou tou kone ki dimoun, va dir, kouma nou dir, selwi ki pe zet delwil dan dife, se Abdullah ibn Ubay. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone, bann sahaba kone, sosiete Madina net kone, bann Muhajir kone, bann Ansar kone, bann Aws ek Khazraj, sirtou zot kone. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reyni bann bann sahaba dan Masjid Nabawi. Donk, li pe poz zot kestion, li dir koumsa, eski, li pe demann bann dimoun ki zot pou eskiz li si li pini Abdullah ibn Ubay pou seki li pe finn anflame. Donk la, li bon nou konpran zafer. Valer aktiel la, ena enn seri ofans ki Abdullah ibn Ubay finn komet. E Rasoul sallam pa'nn pran aksion kont li. Premie, nou ena Uhud, Rasoul sallam finn met sa apar. Nou ena seki li finn fer dan Muraisi, kot, vedir, sa parol ki li finn dir la, e finn konfirme par Allah subhanahu wa ta'ala, ki kan nou pou rant dan Madina, لنخرجن الأعز منها الأذل, seki nou pou tir bann, savedir bann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek bann sahaba, wi, savedir li pou pran zot plas, savedir enn koudeta, enn mitinri, et cetera, ki li pe plan. Alor, deza ena tousala lor li. Mintnan, la ki arive la, li finn met enn fos akizasion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so madam. Donk, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, nou ena Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz, li ti sef, li parmi bann gran sef de Aus. E Aus, mazoriterman, bann-la zot finn konverti akoz Saad. La, boukou ladan, boukou dan Aus, se zot finn konverti akoz Saad finn konverti. Donk la, li dir koumsa, "Ya Rasulallah, dir nou kisannla sa. Si li enn parmi bann dimoun dan Aus, nou pou sot so likou." Savedir, li pou pran responsab parski li enn sef tribi, e bann-la pa pou dir li nanye. E li dir, si li trouv parmi nou bann frer dan Khazraj, dir nou, nou pou fer, la ou donn nou komann, nou pou exekit komannman. Komannman ki ou donn nou, nou pou exekit. Savedir, si mem si ou dir nou koumsa, exekit li, nou pou exekit li. Donk la, kan li finn dir sa, li bon nou konpran enn zafer, se ki Abdullah ibn Ubay, li, li ti parmi bann sef Khazraj. Bann sef mounafik. Savedir, li pa dan Aus, li, si ti dan Aus, petet ki Saad ibn Muaz dir koumsa, nou ti pou fini exekit li. Mintnan, li, dan Khazraj, aster, nou ena enn lot sef ki apel Saad ibn Ubada. Ofet, apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la pou remet li kalif, Saad ibn Ubada. Savedir, ti enn bon sahaba, ti enn bon dimoun. Me selman li, zot ti ena seki nou apel enn tipe ankor, zot, li bon nou konpran zafer. Kan dimoun finn rant dan din, enn sel kou li pa sanze 180 degre sa. E non, me selman gradielman, zot ena sa progresion la, ki zot iman pe progrese, e extrememan vit mem ankor. Me ena ankor bann ti kiksoz ki dan lepok jahiliya ankor reste dan zot leker. Donk, li, letan li finn dir sa, li ti parmi bann lider Khazraj. Donk, ki li finn fer li? Li ti enn bon dimoun, li ti enn dimoun ki pie. Donk, ki li finn fer li? Li ankoler, letan li dir li koumsa. Li dir li koumsa, to pa pou touy li, to pe dir sa parski li, li enn dimoun ki pa dan to tribi. Savedir, li dan mem tribi avek Khazraj. Savedir, Saad, ena de Saad la, enn Saad ibn Muaz avek Saad ibn Ubada. Saad ibn Muaz, li enn tronn Allah Taala ti tranble, li mem ki sef Aus. E li mem ki dir, si ou dir nou, nou sot so likou, sinon, si li pa dan nou tribi, dan Aus, ou donn nou lord ki nou pou fer, nou pou exekit lord ki ou donn nou. Deziem, lerla, nou dir, Saad ibn Ubada, li finn leve, li dir li koumsa, ki akoz li pa kot twa, savedir li pa dan to tribi, ki to pe, la ki arive, finn koumans gagn tansion. La finn koumans gagn tansion. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, Rasoul sallam pe demann bann-la konsey konsernan sa zafer la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sipoze pran enn desizion. E la ki nou pou trouv ki arive, sa shoura pa'nn resi abouti. E la, li bon nou konpran enn zafer. Mo finn dir enn zafer touletan, Shaitan, li vey sa bann letan pou anflam seki nou apel linite ant mousalman avek mousalman. Savedir, ninport ki ler li pou kapav met tirayman ant de frer, met lager, met diskision, met disansion, Shaitan, li, li vey sa bann lokazion la. Donk, la ki arive, finalman, sa pa finn, kouma nou finn dir, sa pa finn reisi abouti. Donk, la, apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn al kot Aisha. Li finn al kot Aisha radiyallahu anha, savedir li ti kot Abu Bakr Siddiq e osi ti ena so mama. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rantre, li fer salam, li demann permision pou li rantre avan, e li dir koumsa ki, li koz avek Aisha, li dir koumsa, mo finn tann tel, tel zafer lor la, san ki li finn elabore. E la, li bon, li konpran zafer, Allah Taala dir dan Koran mem, Allah Taala dir koumsa, ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Si enn fasik finn amenn enn nouvel, konfirm nouvel la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn afirm sa nouvel la. Li bon nou konpran sa bien. Savedir, la, e zordi zour, nou trouve ena menaz inn kase akoz bann dout. Ena boukou menaz inn kase akoz dimoun met dout. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn akiz Aisha. Li dir, se enn zafer ki vre, selman, se ki sa rimer ki pe fane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tande. Li dir, mo finn tann tel, tel zafer. Si to, tann ki li dir li aster. Li dir Aisha koumsa, si to inosan, Allah Taala pou prouv to inosans. E si arive to finn fer erer, to finn glise, demann Allah subhanahu wa taala pardon, ena imilite, Allah subhanahu wa taala, li pou pardonn twa. Aisha dir koumsa, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa bann parol la, li dir, mo larm finn koumans aret koule. Apre sa, li dir so mama, reponn li, reponn li pou mwa. So mama dir li koumsa, ki mo pou reponn li? Definitivman, ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan zot. Apre sa, li dir so papa koumsa, so mama pa reponn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir so papa koumsa, reponn li parey. So papa finn, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, definitivman, zame li finn konfront Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lot kote, se ma li dan enn dilem, ena so tifi ki bann finn met enn sarz lor li, li dir parey, ki mo pou reponn? Donk la, ki'nn arive, la, Aisha radiyallahu anha, li dir koumsa, mo pou dir parey, li pe rod mazinn Yakoub alayhi salam, savedir Youssouf alayhi salam so papa, kan ti ariv Youssouf alayhi salam kan ti gagn problem. Li dir koumsa, mo finn dir, sabrun jamil, se pasians, samem meyer zafer ki ena. Donk la, ki finn arive, e anmemtan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini dir sa, ki li finn fer, li finn tourn so ledo avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, li ti alonze lor so lili, li finn tourn, koumadir, dan direksion miray, li finn fer fas a miray, e la, Allah subhanahu wa taala finn desann wahi. Asiz twa trankil. Donk, la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala desann wahi lor li. Savedir pou prouv inosans Aisha. E Aisha, li dir koumsa, mo ti kone ki Allah Taala pou prouv mo linosans. Li dir, mo ti kone. Me selman, zame mo ti panse ki Allah Taala pou desann, savedir ayat Koran konsernan mwa, omwin plis ki enn dizenn de verse ki Allah Taala finn desann dan Soura Nour, pou proklam linosans Aisha, ki dir, ki dimoun, zot pou lir ziska Qiyama. Savedir, Aisha radiyallahu anha ti panse ki petet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer enn rev, sipa li avek Mustah ibn Uthatha pe retourne. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li ti pe koze lor minbar, li dir li pa konn Aisha. Savedir, li'nn defann li lor minbar mem, li dir li pa konn li, move, finn fer erer avek li. E mem lot sahaba la osi, li dir, zame mo kone, mo kone touletan li ti pe rant avek mwa dan lakaz, zame mo konn li, koumadir, sipa enn kourer, li ti ena, on va dir, bann apelasion ki bann la zot ti pe dir, et cetera. Donk, li dir li pa konn nanye move lor. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn protez toulede zot loner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn protez toulede zot loner. Donk, la ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot tou kone, bann la zot ti konn kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe gagn wahi, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou bes so figir, li pou koumans transpire lor so fron, e seki finn mansione, kan li pou transpire, koumadir sa pou kole, koumadir, bann perl, li finn fini kone, e apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform Aisha radiyallahu anha ki Allah subhanahu wa ta'ala finn proklam so linosans. Inshallah, lot semenn nou pou gagn enn tipe bann leson ki nou ena dan sa listwar la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.